O lama rongo nahari naikkan kai Tripura hasteni hataro ahise matong siwo pia batawan sukdi obo Tripura hasteni hataro hanai Agartala bai asuk salia Agartala sini kuai tui thangai ini Komalpur thangai yango koila sohor ni thangma lamao obahage hatai kusu ka tangklai tabukni lama kotor make sanamjak naithok nuri mano lama se beleke naithok aboni bagai kisa sagai manaka tamne gare nokha sakao salugoi tongma haisima tong sugari no sakao sumai budul nangjak hai kuno thai rogo gage nangjak hai kese nugo aboni bagai belekeno tong thokma hai ma tongjaka tabugo lama kataltui asuk malkhong robo kabang lasuyakho salok thaniwo kisa kaham lama rok belai khino naithogo koila sohor kisa samung nangai thangmani o lama rok nugui kisa video sakha tai nugia rok no bo kisa phunuknani bagai video sakha hambai tebo kaham photo ro kisa bujak laikya haikeno thanglaiche bufurujani bo phungni damchi sawa thangmani bufurujani sal habui thangka abo saino maliya truk ojor kha thangai tongko sal habya ko phiaba seng phiroknan hengka abo sal thangsinai abo sawonyo manai tongo hai hingpano thanglaikia mansak joratoi lahar kaham no nailaiei khano tongthok ruoi kisisa jorano manmaba abo haikino sal habui tabo kaiseng kipilpuru obo ahaino lama boto light pohorbai lamani joto signal rijak rok sungsawi naithok sai tongmayo omor nugui khasrang ma haise ma tongjak siu tamokhe o lama rokno nukha kabo Tripura ni bisingo nei kha kama haima tongya o lahar kotor mas namani dupa paisukya ko hai hinbano yang koila sohor bakhago hanga kisa kabang paijak khina nukjakha tamokhai Agartala ni simi khuai thanglai suo hejamarani simi khai ayang khuai jorao asuk payakho tamka paijak no dupa je thairogo bridge tong ar roke payakho obo hake naithok no nugui bakhao dila sawi sagia tongi malia masakha tai nugia rok bo kisale abo hake lama kaham rong nugui nanya mo jongjagana haikin pano ahaino nanya bagleta thangdi jora rok mankhai eba kai kothok mani jora rok hangkai thangdi tai nugano obo hake naithok lamano tamokhai sakni malkhong rok bai thangka hangkai simise jong bathagi rok nai thangai mano nini lama solenai rok bai thangkai to mokol bai simin nugui thangai manano jong kai thanglai mani ba lama rok bathak laikya lama rok kisa misa bathagi phalnok rok salaikya te abo haikino kisasuk thai kaham rok nukha kaino arno bathak laiei kaisa kani rok mangpli nahalaiei jong phirogui phaikya abo haikino horni damsini tamajaro nogo sokpakya hambai jotno asukno